On ma ende na niparade ni sipambahen jamita di impola ni jamita yang 100% kemungkinan i do endehononta di Minggu, betul kan? Kebetulan na mambahen impola ni jamita i, i ma na mambahen jamita tu marsogot i adalah Pendeta Maruhum Mangunsong, M.Th., dosen ni Sekolah Tinggi Bibelvrouw HKBP. Dipillit nasida ma ende i hari Minggu Advent pertama, jamita sian Tesalonika bindu 3 ayat 9 sampe 13, dengan tema atau topik mangaradei diri tu haroro ni Jesus na paduahon di bagasan habadiaon. Inti ni jamita i marsogot, boha ma hita manomunomu haroro ni Tuhan Jesus di setiap marhosa hita. Ndang holan di Advent sada, dua, tolu, opat. Songon na nijamitahon ni panditanta nangkaning, i ma ibadah na patoluhon. Jadi dipillit parjamita ma marsogot ende i, i ma sian nomor 590. Endena Advent. Hata-hatana songon on ma ibana. Advent i do tingki on na marsaringar di tano on. Ingkon rade oroan i managam Sipalua i. Jadi ini kan suruhan. Boi do on suruhan tu ahu, boi tu donganku, antar songon ende nomor sada. Ringgas ma ho tondingku mamuji Debata. Advent i do tingki on na marsaringar di tano on. Ingkon rade oroan i managam Sipalua i. Maka yang disebut oleh nyanyian ini sebagai oroan, hita ma i. Ahu do tunangan ni Kristus i na paimaimahon harorona i paduahalihon. Dung i dibaen ma stressingna, penekananna, Advent, Advent na marlapatan, na ro ma Tuhan i, maka responku untuk na ro ma Tuhan i adalah antong dagam ma. Advent, gok olopolop do di langit ni parlangitan i, mandok na ro ma Tuhan i manopot huriana i. Dipatangkas ma muse inti ni persoalan. Inti ni Advent adalah tetaplah diriku managam harorona i. Nunga? Karena pada waktu Advent itu mula-mula didokkon na ro ma Tuhan i, adong ma sijual artana be, adong ma na minum-minum, adong na marboru-boru, i do na masa di Tesalonika tingki i. Antong ala na mate nama hita, ro nama Tuhan i, marmeam-meam ma hita, mari kita nikmati dunia ini. Waktu itu adong ma disi hedonisme dohot angka na asing, i ma na masa tingki i. Jadi didok ma Advent gok olopolop do, maka aku akan tetap marolopolop mangulahon karejongku. Andigan pe ro Tuhan i, alana Tuhan Jesus sandiri pe ndang diboto andigan na masa i. Maka sebagai halak Kristen, apapun kerjanya, apapun persoalanku, ahu tetap marolopolop. Nah, ayat 1 tadinya, molo taida amang inang, ndang songon on dope kepakna. Advent i do di tingki on na marsaringar di tano on. Ketika menyanyikan na marsaringar, andai ada di situ terompet, dison ma ibana nian marlapat. Antar songon i ma on. Advent itu, penanda itu marlapat ma ibana, molo sahat tu ilmu ensemble orkestra ni musik. Nah, ingkon rade oroan i managam Sipalua i. Maka dua hal yang dikatakan di sini, ahu ingkon rade, dohot ho ale donganku, rade ma ho managam, andigan pe parmondingmu, antar songon i do. Andigan ho dijou. Maka boha do ekspresi ni musik dison? Juga mardinamika, lembut. I ma antong dison i. Dung i Advent, Advent, na ro ma Tuhan i, antong tagam ma, penegasan ma dison di na parjolo, penegasan kedua muse di na paduahon. Maka kalau kita nyanyikan dari 3/4 musikna on, hira lagu lissoi-lissoi do anggo rasa musikna. Hira songon on do i. Cek, cek. Songon i ma ibana lagi. Hira songon i do rasa-rasa musiknya. Tetapi jangan terpengaruh oleh nuansanya itu. Ai i na minum tuak di. Kan? On, ala adong hata olopolop, maka filosofina marolopolop ahu di bagasan tondingku. Jadi lagu Advent ini olopolop na di bagasan tondi. Songon on do ibana. Masuk ma dison gugu jala tegas, tetapi temponya tetap. Seandainya ensemble i tanda tangan i, maka ketika na ro ma Tuhan i, nga jago be tong siap parmusik ni pardusunku ro tuson. Refrennya tiga ya. Misalnya, nah ini ayat kedua. Oke, nunga ro be nuaeng, Advent gok olok-olok do di langit ni parlangitan i, mandok na ro ma Tuhan i manopot huriana i. Nah, diperkirakan na mangendehon on, nunga porsea na dohot do ibana di parade ni Debata tempatna di surgo i. Maka disarankan di ayat 2, parolopolopon nama na adong. Maka sude kekuatan ni musik i dipakaluar ma tusi. Nah, ketika misalnya ayat sada nai nangkaning ndang masuk dope i, maka bisalah dibuat misalna songon on. Jadi ro ma muse ayat 2, maka temponya bisa ditambah. Baru taendehon ma ayat 2, songon on ma tempona. Oke, dua, tiga, ya. Maka molo di jolo dope parendena, maka ingkon latihon do halak i, i ma resikona, maka ekspresi wajahna pe 80% kebahagiaanna ma na adong, maka dibaen ma bohina hira 60% ma hira mengandung kemengkelan. Taantusi do nuaeng, unang paengkel hu. Rintik do goarna i, tong rintik. Oke, kita coba ma jo, supaya bisa kita analisis yang bernyanyi. Taendehon ma jo on 56% tu 70% ada kemengkelan. Tung dilahirkan pe kriminal, ingkon tong do mengkel. Atau songon i ma. De, i ma diendehon. Karena i songon nga berbahagia. Advent, ndang na marangan-angan, monding nama au, daong. Advent, gok olop-olop do. Alana ro nama Tuhan i manengan digan pe na rade do au. Nah, molo tu jamita marsogot, alai ndang pernah gabe, ndang boi be jamita parminggu, ndang songon i. Olat ni ma jo i. Taendehon ma jo on dengan kebahagiaan penuh. Oke? Taendehon ma jo on. Sali nai da. Ima jo misalna tu na daging, lanjut ma jo. Artina songon i ma sebenarna penafsiran ni ende i mardomu hian do tu jamita i. I do ayat 3 parjolona. Gabe sahat ma on tu panangko borngin. Jadi ndang huboto i andigan parsahatna. Maka lo harus siap terus, kan i do. Ndang ansi margait-gait, ndang ansi seljo, nganne. Istirahat dulu, olat nian ma jo melayani. Ndang ansi, pasang nongko malas marageta, isi ma parrona i monding lo. Songon i do. Iya, sabar. Itulah ayat 3. Tajaha ma jo ayat 3, rap hita. Dua, tiga, ya. Advent di tonga borngin do, dung on so tung laos tarpodom ho, tompu so panagaman do, songon panangko borngin ro. Adong do si 80 umurna, adong si 35. Adong nga iallang ubat stroke tong mangolu. Adong baru marsepeda mini dope mate. Olo ma i, songon panangko borngin. Nah, ini perenungan. Boha do marjamitahon tu jolma? Marmian-mian do mandok, daong, arga do ngoluna. Alai bereng, tongkin do ngolu. Songon jamita ni ari Minggu i kan i do, amang. Satongkin do ho. Maka tetaplah berjaga-jaga, parrona songon panangko borngin. Maka kelam ma musikna dison. Ndang ansi be songon i. Perenungan nama on, ndang panggarap di jolma i. Ai pandita boha pe, tong dope naeng mangolu leleng. Kira songon i. Ndang lomo ni rohana mate, nang seha mate tu dalan tu surga. Ise naeng mate naeng tu surga do. Jolo kawin do sangkap gondang inna. Maka ayat 3, kita nyanyikanlah sedikit perasaan. Baen inna. On ndang songon si ayat 2 i be bahagiana panggarap i. I ma deba gogo ni ende i. Jadi ingkon boi do jolma i mulak denggan. I ma nuaeng on, amang. Taendehon ma jo perasaan. Dua, tiga, ya. Olo, parbiar, muna, parbiar, parbiar. Ndang gabe songon i be. Muna. Tuhan, jangan ikut aku, Tuhan. Anak i, main, anak i. Tong do senat, muna. Oke, dua, tiga. Hamu pe gabe biar, hamu. Hamu do leader. Dua, tiga, ya. Ini semangat, iya. Jadi andorang so hotu nga diparade sebenarna ruas i laho mambege jamita annon bahwa hidupnya hanya satongkin, jala unang pajago-jagohon. Hira songon i do. Setelah hotu marende ma muse menegakkan hadirnya Debata, i do sasintongna anggo teologina. Alai taida ma jo pamillit ni pandita i, aha ma ende na paduahon. Sebenarnya lagu yang pertama tadi seandainya dipindahkan setelah khotbah bisa, asa ibu do na mulak. Na ro ma Tuhan i. Naeng marlengkean, naeng ro nama Tuhan i, ndang na marpinjang. Asa songon i, misalnya. I ma misalnya. Jadi boi do dipapinda tu mandurung setelah jamita. Maka ende yang kedua, nunga be. Las be ma rohamuna na tigor roha i, naung ro do rajamuna mamboan tua i. Ndang marpanggor tapi anggo di harorona, alai tuk do gogona padaohon sea i. Boi do tongon. Ya? Jadi on nuaeng las be ma rohamuna, maka si penyanyi dan kita marende tu dalan lambungta do. Gabe, ingkon boi dohonon, nang pe nangkining hira panangko borngin diboho, nggak usah kau takut, dan gele-gele, ija, songon nangkin kan? Ala ni aha inna, las be ma rohamuna, terjadi lagi peneguhan. Ala ayat 3 nangkining, monding nama lo, memang kan? Alai tenang kau, friend, inna muse di lagu na paduahon, maka parmusik, dohot songon leader, kembali lagi menjadi manusia na digohi tondi. Dohonon ma tu donganki, las be ma rohamuna, na tigor roha i, naung ro do rajamuna mamboan tua i, ndang marpargortap i anggo di harorona, alai tuk do gogona padaohon tua i. Ndang na naeng tu na rongko ho, molo pe ingkon monding borngin on, hira songon i do. Tuk do gogo ni Debata manaek ro sian lembah kehitaman itu. Alai unang pabirong-birong, hira songon i ma rupani. I ma ayat 2 ma, tolong coba. Termudah kita. Ndang dilului rohana dison sonangna i, itu menunjuk kepada Yesus. Ia Jesus i ndang dilului harajaon ni portibi on. I do umbahen na didok, ndang dilului roha ni Jesus dison harajaon na songon na pinungkehon ni halak Israel, the king of Jews manang Israel. Alai di surgo do habangsa ni Jesus, ndang na di portibi on harajaonna i. Ai naeng buni dope di tano on sangapna i, nggak akan bisa seluruh orang melihat hamuliaonna, apalagi molo so porsea. Dung tulus pe sangkapna, patar ma i sude. Di haroro na paduahon i annon patar ma dohot ompunta sijolo-jolo tubu na so porsea i, dohot ma pangeheonna, berengonna do molo denggan pangalahona, masuk do tong i sakamar dohot hita. Hira songon i ma tong ceritanya kan. Nga boi tabereng ma i, boha ma mangendehon on, semangat do, gitu semangat. Maka yang nomor dua akan lebih semangat dan lebih megah untuk dan membawa tu atau berkebahagiaan dibanding nomor sada ayat ketiga. Tetapi ayat nomor sada Advent, ayat pertama dan ayat kedua, na jago i do i. Ayat tolu pe nangkaning, boi tahe, tompu do annon hape parmondingku. Ninna kan i do ayat tolu nangkin. Alai tong do halak Kristen au, aku harus marjamita. Sai tagam ma Advent, Advent, i do kan didokkon, sai tagam Tuhan i. Tung adong pe hepengmu, godang pe hutangmu, tong tagam Tuhan i. Hira songon i ma. Ayat 2, ndang dilului rohana. Ini adalah kesaksian kepada Yesus. Na ditanda ho do Jesus nami i, ningon ma kan. Ndang lomo roha ni songon kopren, ingkon gabe eselon sada, ingkon gabe tuan direktur, ndang lomo roha ni ia Jesus nami i, hasangaponna di surgo. Maka tadi ndang songon i be sepi ni musik. Misalna, i ma jo tu jamang inang da, karena jam sudah menunjukkan pukul lewat 5, baik. Lagu nomor tolu. Oke. Sai martua do sudena na so sauduran i. Nah, ini ada sedikit kesalahan pada pemenggalan lagu. Alai boha baen, na terjemahon do deba on. Sai martua do sudena na so sauduran i. Dohot ise, tonggol i kan? Dohot halak na sumurut sian na porsea i. Jadi molo adong do sintua, molo aplikasi sintua da, asing do marsogot. Ndang lomo be rohangku sian pandongan i, daripada ia di, ndang tangkas ia ho i, tarsongon i na. Ndang na i dongan bidang bawa sermon, songon i do. Sai martua do sudena na so sauduran i, dohot dongan na sintua, ala sumurut sian na porsea i. Sintua tu na porsea mo, tarsongon i ma. Na so olo mangihuthon tahi ni na jahat i. Na so olo sahundulan dohot panginsa i. Maka ini adalah lagu poda. Nah, boha do mangendehon poda? Bahwa ketegasan ni pangkataion porlu ma disi. Sai martua do sudena, molo ende ni on nangkaning nomor 121 ma inna buku laguna. Sai martua do sudena na so sauduran i, dohot na sumurut sian na porsea i, na so olo mangihuthon tahi ni na jahat i. Maka ini lagu untuk penegasan setelah dibaca, unang ho manangko, unang ho mambunuh, unang ho berselingkuh, ninna i ma. I do kan setelah patik masuk ma on. Penegasan ni patik ma, berarti aku martua, molo ndang sahundulan dohot sauduran dohot, i ma angka sipanangko. Dohot angka pangarehei i ma on da amang inang. Maka ini adalah penegasan, unang be tadokkon on, mari kita nyanyikan lagu puji-pujian, molo adong annon kebaktian variatif manang alternatif ma tadokkon i di naposo. Ketika menyanyikan ini, unang be tadokkon MC, mari kita puji Tuhan, haleluya, ninna i, apa, ninna i. Apa udah? Sai martua do sudena na so sauduran, puji Tuhan, karomarna i. Na mamulai donganna do i. Dohot mamulai dirina. Unang, mari kita dengarkan, kan boi do songon i, perintah atau nasihat dari lagu ini, maka dibereng do tong. Nga be tabereng amang inang da, sebagai contoh ma on. Ayat 2 na boha inna muse. Sai tongtong lomo rohana mida pangajaran i. Nah, persoalan di HKBP-nta kadang, unang pola dua ayat i, na pilihkon, alana masuk di tonga 11, ninna i. Olo nomor sada i ma ibaen. Tapi tanggung dope, misalna, sebenarna bagian i do inang. I ma ayat sada. Hape tujuanna mandokkon, alai pature pangalahonmi, unang do mandongani amanta di sialu, hira songon i do. Ujungna holan bagak hian do ho inang, mulak ma imana perasaan cantik. Hape laos sidohonon, pauba roham, unang do mandongani, ndang hamu yang, tolong deh. Misal. Maka sering sekali kita ini mamonggol ende. Unang da, bereng jo, molo ingkon lima ayat do, lima ayat ma baen asa dapot kesimpulan teologisna i. Oke, saonnari bereng hamu ma on. Kalau dari atmosfer lagunya, marjoget ma nian hita dison. Alai tajaha ma jo on. Ho sipangolu ahu, tajaha jo dua tiga ia. Oke, molo songon on, marcingkrak-cingkrak dison. Bayangkon hamu ma nuaeng mangido mudar ni Tuhan i do hita durus laho. Jadi kalau sebenarnya orang menyanyikannya ini hira bahagia do. Nih kan. Ya. Oke. Iyo ma tong angka sintua dalam kota i ma on. I di jarum ompungna, lasi mesti malingkar, tamannya. Sebenarnya molo asli ni notna songon on do i. Hape na tedehon i. Nangkon otik ma i tu. Ndang hea mereng nokkan buku ende. I ma, misalnya, misalnya. Hape ro ma na songon i na burju jala sarjana musik sian IKIP. Salah kau, ini memang na, oh Tuhan, bisa main disi. Misalnya, da, di gudang dope si pelajaran da. Hape songon on do. Oke, ayo coba. Nih. Oke, awali ya. Jadi songon anak na manja on, dohot mudar ni duri ahu, ia songon hapas ma ahu. Ia coba Tuhan, tolong jo Tuhan, hira i ma. Ia coba jo, ia coba, ia tutu, ia tutu. Jadi leki-leki ma mudar ni. Ia tutu, panggarar dia ma sangkalan itu anjing pakotor. Hira songon i ma, deh. Kan ini kayak mintanya, minta lama, minta lama, tolong lama. Kan na so i do hira tu Tuhan i. Ia tutu, ia tutu, Tuhan, Tuhan, Tuhan. Hira songon i ma. Oke, jadi ini bisa temponya makin lambat. Anak-anak baik ya Tuhan. Boha ma mangido iba. Kebebasanta ma on tu komandan ni musik. Jadi i do sermon musik i ndang asal-asal. Alani do, ndang songon gereja tetangga i hita. Ala songon na porlu di roha ni MC na i. Referenna, ia tutu. Kita ulang dari ia tutu. Ia tutu. Ia tutu. Ia ulang. Kita langat sae, sae ma. Makanya harus berkualitas per detik ni ende i. I tor sae do. Ayat 2, ayat 2 ma i. Ala songon na sabua di hasoloman ni hallek na hian. Ulangi, nenne langat. Oke, sahali nai taendehon ma jo. Ho sipangolu, ikuti hamu ma ritem na binaen ni parmusik i da. Dua, tiga, ya. Atik boha tabereng latihan songon i balasan wetta i, nga boi be tapaingot. Alai jolo sisip do hamu antong. Kira-kira susah mangantusi refleksi teologisna, SMS hamu, WA hamu panditanta, lain asa na malo hian cinta nai. Da amang inang, sonto ma i da amang, masuk kita ke nomor 5, asa taboto tong na binoto ni ruas marsogot. Oke, on ma ibana muse marsogot, ende palimahon menuju tu pangkatindangkon haporseaon nama on atau setelah epistel dibacakan. Jadi Tuhan Jesus, sai hutagam ariari harorong, naeng dungu au, naeng rade au, naeng hobas do naposom. Bayangkon ma on nuaeng sebagai janji iman do sebenarna on, dohot haholongonku sian hapardosaonku. Tuhan Jesus, sai hutagam ariari harorong, naeng dungu au, naeng rade au, naeng hobas do naposom. Maka ayat 2, boha ma idokkon, baen ganup i ma. Pinapulik tu Tuhanku sirang sian dosa i, sai mardalan di na tiur hupaima rajangki. Maka secara jamitanya, sai mardalan di na tiur hupaima rajangki. Maka ada janji di sini, andigan pe ho ro raja, ndang mardalan be au be tu Dapol Plus, misalna angka mama. Tu na tiur ma au torus, tarsongon i ma on. Jadi ende on, tarmahol maramotoonta on. Jarang do taendehon on, molo di huta nami, tor diganti nama on hamuna. Nggak terkenal ini ninna i. Ngeri do. Jadi, hira songon on ma ende ni on. Oke, amang inang. Ini dia. Pendek do alai ganti ma i, gabe ibana marsamburetan ninna ma di huta-huta. Jala au pe ndang baenonku hamu tu pangunjuna. Ganti ma tu nomor 6. Dan karena holan tu na jero so tonga jo, adong ma na merasa bersalah, merasa na iboto, merasa berdosa, sampai songon i. Janganlah membawa ruasmu ke dalam pangunju. Oke, ada dua pengertian Advent di parkristenon. Na parjolo sian kepraktisan ni marteologi ni halak HKBP, ala manomu-nomu naeng tu Natal nama i, i do gabe adong lilin sada, lilin dua, lilin tolu, lilin opat, dohot gaba-gaba. Itu makanya Advent tidak salah kalau ada sintua atau pendeta na mandok manomu-nomu ari Natal ma, ndang salah, ala ende i pe songon i do. Tajaha ma do ende on rame-rame, dua, tiga, ya. Hamuna na porsea i, sai tomu Tuhan Jesus i. Pahehe rohamuna, jonok do ari pesta ni saluhut huriana i. I ma hatutuhuna. I pe hehe ma hamuna, baen pantunna laho manjangkon na manopot hajolmaon. Ini benar. Ketika itu managam haroro ni Tuhan Jesus dohot angka parmahan, ditomu halak i ma i, benar. Hatutuhuna i ma Immanuel, Allah menjadi manusia. I ma Debata na gabe jolma marhite-hite Jesus Kristus. Mar-Advent do tingki ni manomu-nomu raja i. Ayat 2 ipatangkas ma muse di ende on. Marlas ni roha situtu saluhut halak na burju laho mangihuthon Jesus. I pe pataridahon ma las ni roham di Debata, sangkap nama patulus puji, puji Jesus Kristus na manobus tondimuna sian hamagoonmuna. Jadi molo on amang inang, karena ini sudah pujian, na parjolo nangkaning nunga nyata bahwa ro Sipalua i, i ma Jesus i, nga boi be dison marlas ni roha. Baik ayat 1, baik ayat 2, lomo nama dison. Seandainya kita nyanyikan amang inang, hira-hira songon on ma ibana, baik, komu ya, hidup di baik, oke? patamita i, i pe pataridahon ma las ni roham di Debata, sogot do roham i. I pe patamita ma las ni roham di Debata. Kan nangkin bohi. I pe pataridahon ma. Songon i do roha. Asal songon i ma, mura, mura na kibagen do. Nang ito pari hamu ina. I pe patari. Mekkel do da. Oke, i pe pataridahon ma, dua, tiga, iya. Mekkel. Bunyi jelas. Taida muse tun, olo do jebakan. Taida, unang songon i marjoget hamu. Nuaeng, bereng ma. Ndang atik be panggarap dison hamuna, ngeri do on. Tajaha, dua, tiga, iya. Nunga be. Aha do bahasa Indonesia di kalimatna? Selidikilah aku Tuhan, i do kan? Sijadi rohamuna be. Dohononmuna na berjoget hamu. Sijadi rohamuna be. Putar. Ini do. Kami, maka pelajari lagunya, hira na marjamita i do, amang. Masuk ma nangkin hita jo ayat 2 i. Da, aha na, refrain na. Asa tabereng anu parlaona i. Oke? Puji, puji. Ya. Ayat 3. Perasaan. Selanjutnya ayat 4, ayat 5, bereng ma muse perubahan ni pesan na adong disi. I ma tu angka hamuna, khususnya parmarturia mananda, alana maniroi do hamu tu nasida, ai pahatopuli baen hona de, kurang semangat do on, ya mananda. Maka ende papituhon, taanalisa ma satongkin, benarkah ini merupakan simpulan dari khotbah hari Minggu? Taida ma. Jadi andai ini tidak benar, boi do gantion ni parjamita manang hita i dison. Oke, ternyata sangat benar sekali. Oke? Tajaha ma jo on ende na tadokkon ende ni na mate. Nang ende ni na mate on. Ende na mangolu do. Molo pola dia na tutu on, na pasu-pasuhon na main, na hita. Oke, mari kita baca bersama-sama. Nang pe naung somal do taendehon, beta jo tanikmati. Dua, tiga, ya. Sai hutagam do Tuhanku, sai masihol rohangku. Di haroro ni Tuhanku, songon na nidokna i. Sai mardongan huriam managam Ho, Maranata, ro Ho Tuhan, amen, sai dibunga ro. Somal na mone dehononton gale-gale, ala ndang sahat dope iba tu pemahaman, molo mate pe au tongkin nai tu surgo i do au, alap ma au Tuhan, alap songon i. Ise na mate, songon i ma ni. Maranata, ro Ho Tuhan, amen, sai dibunga ro. Molo mate ho nuaeng, baru do pahukum i. I do umbahen na ndang tung tanggung jawab ni mangendehon hamuna, olo hamu. Loas au asal laho tu Jesusku tu na dao, ise na naeng laho. Alai boha baenon, alam do, ingkon endehononta do, sisue do pisang na i. Semangat do mangendehon on, da. Walaupun bergabus do hita disi. Da. Anggo kenyataan ni HKBP on, hajolmaonta gale-gale on. Sai hutahe do Tuhanku, alai ndang sonari. Sai masihol rohangki, alai dipasu-pasumi do. Di haroro ni Tuhanku, tu ompungku nang tu amangtuangku. Songon i do. Sai mardongan olop-olop, i pe molo cukup do annon uang penguburan ni bapakku, misalna. Huriam na niompu, ndang na tau Tuhan, huriam do. Maranata ro o Tuhan, amen, sai tibu ma ro, alai unang ke tu Tuhan. Wah, i do Tuhan. Mau jujur begitu. Alai taendehon ma on na nipangido ni ende on, marpitonggap ibana berwibawa, ingkon ngiri-ngiri suda ma tong. Da, nomor 371 ma, jala harmonina pe ndang tarkarang-karang au, ingkon tong dope berengonku on. Tajaha, dua, dua, tiga, ya. Binege suarana, Oke, harupa ma kasusna, kan tolap nama di Tuhan, au pe ndang dope, oke, ise na tolap, itu betul. Las na marubah ni, tapi naik ma Tuhan, tapi ini, terjadi Tuhan. Ayat 1. Oke. Harupa ma. Sai tiop ma tanganku, sai tubu. On ma deba asli ni HKBP, dohot hita sintua nang pandita. Memang i dope kalasta gale-gale do mangendehon on. Karena aku belum mau mati, Tuhan. Hape aslina boha do? Sai hutangan do Tuhan kan, bahagia harusna. Hape boha baenon, baru dikirim dope inopa. Termate iba. Oke. Memang kan terpaksahon ende na martondi on, nang pe hukejar hatop, tondinta i ndang olo hatop. Ala memang naeng di portibi on do Tuhan. Jadi, boha baenon i, ndang sipaksa-paksakan. Baen hau ma nuaeng maol na martuhan i kan. I ma hagogoon ni ende i, the power of buku ende. Jadi so tung adong hita na marduahon i. Mangendehon on pe ninna so malo maol do kan. Baen hita ma jo, songon i do dok marolopolo. Ia mangendehon songon on, malo hita do kan da. Ayo main. Ai mungkin, ale mau naeng ro tu ale mangalap ho. Nanti dulu. Amen, songon i ma jo maolna da. Nopel tete on ma sahali na butul da. Sai marrongorong da. Oke. dohot parmusikon tu level sada ni hakristenon. Unang alani gogo ni musik gabe dohot hita margogo. Jadi ende ni parmusikon nang pe nang songon i rame ni musik, hot do anggo kegembiraan ala marende ahu di bagasan tondi dohot kemaloanku. Angka amang inang, endehon ma di sahali nai. Unang pola ingkon marjoget i badanta i. Dua, tiga, ya. Tondinta i marjoget. Dua, tiga, tiga, ya. Oke, untuk sesi selanjutna tong ma ro hamu marsogot, ala nga jam 9 dao huta nami. Songon i ma do hita rohangku. Mauliate ma di hita, martobang hamu, hamuna.